Tu chung ni ka tlang kai tar mi hi seeking, listening, following ti kha si. Hawl, Bawipa kawl, Bawipa a aw ngaih, Bawipa a hnu zulh timi kha a aw kan ngaih i Bawipa nih an kan chimhmi kha zeitindah kan kalpi lai, zeitindah Bawipa lam an kan hruainak ah kan zulh lai timi kha atu caan ah hin thazaang la ṭi hna sih ti ka van duhmi a si. I khatlei van chim ahcun topic pathum bantuk in tlangtar pathum bantuk hi a lo sina belte in a pathum ning in tuchun caan ah van chim ka duhmi cu a kawl kawl Bawipa mithmai kawl lawng hi a za lo. Bawipa mithmai kawl lawng a za lo. Bawipa mithmai kan kawl i a aw kan theih i Bawipa a aw kan ngaih i kan ngaih lawng kha a za lo i a zulh hrimhrim zong hi kan zulh a herh caah khan a pathum ning tein a si khawh chungin a tawinak in thazaang kan la hna lai tiah hika hmun hin ka van i thimmi a si timi te kha a tlang ka van i tarmi a si timi te kha hika hmun hin van chim ka duhmi a si. Bible ca kha tampi ka van i thim caah a tlangtar theng ah tiin ka rel ka rel lai lo. Ka chim chung ka chim pah chuahmah in Bible cacang te kha kan van rel pah thluahmah te la ti kha hika hmun hin thar in van chim ṭhan van langhter ṭhan ka duh. Chanrelnak chanrelnak cauk pakhatnak dal 20 dal 8 cang kuanak ah cun zeitindah kan hmuh ti si ahcun Siangpahrang David nih a fapa Solomon bia a cahmi kan hmuh. Siangpahrang David nih a fapa Solomon bia a cah. Zeicah ti si ahcun David siangpahrang cu a thi deng cang, thih kha a panh cuahmah cang. A pupa hna sinah ai din deng cang. Cucaah cun a fapa Solomon Pathian biakinn sa dingin thil vialte a zalhpiakmi a fapa Solomon cu hitihin bia a cah. A timi cu Siangpahrang David nih a fapa Solomon cu ka fapa ti na pa i a Pathian hi hngal law lungteng nge lo te le a tha a thomi ruahnak he a rian ṭuan tuah. A tha a thomi ruahnak he a rian ṭuan tuah. Hallelujah. Zeicahtiah Bawipa nih cun lung vialte cu a purh dih ko i ti tinhmi le ruahnak vialte cu a hngalh dih a ti. Amah cu na kawl ahcun na hmuh lai. Hallelujah. Sihmanhsehlaw amah cu na hlawt ahcun zungzal in an hlonh ko lai tiah a ti. David siangpahrang pa nih hin ai fiang tuk. Bawipa hi thinlung dihlak tein kan kawl a si si ahcun kan hmuh hrimhrim ti kha ai fiang tuk. Cucaah cun a fapa a thih lai ah Solomon cu ṭha tein bia a beuh tami le fek tein bia a cawnpiak tami cu ka fapa kha Bawipa nih hin maw mi thinlung ruahnak vialte a hngalh dih a hngalh dih cikcek, a purh dih cikcek ti hi zeitik hmanh ah philh hlah. Cucaah na thinlung dihlak in na pa keimah nih ka zumhmi kan pu kan pa hna nih an Pathian, Abraham Pathian, Isak Pathian, Jakob Pathian, hi ram i an kan hruaitu kan Pathian hi na thinlung dihlak le na ruahnak dihlak le na sining dihlak in na kawl a si si ahcun na hmuh hrimhrim lai tiah a ti. Hallelujah. Amah cu na kawl ahcun na hmuh lai, sihmanhsehlaw amah cu na hlawt ahcun zungzal in an hlonh ko lai tiah a ti. I cucaah cun atu caan ah a biapi tukmi cu tuchun caan ah Bawipa kan kawl hi a biapi tuk. Hallelujah. Zei ruangah Bawipa a kawl lomi hna cu Bawipa nih a hlonh hna tinak a si. Tinak a si cu hika hi cathiang kan kan van rel ning ahcun Bawipa he nai pehtlai lo, Bawipa na kawl lo, na thinlung dihlak in Bawipa aw kan ngaih lo tikah zeidah a cang ti si cun Bawipa he ai pehtlai lomi kan si bantukin Bawipa nih an kan pehtlai ve lo tinak a si. Kha a biapi tuk hringhran. Zeitik caan ah dah Israel mi pawl hna nih hin Bawipa hi an kawl timi hi Cathiang chungah ruah lo awk a ṭha lo. Atu ah ka van chimh cang kha, ka van chim. Siangpahrang Solomon nih cun a ram a miphun a uknak hna dingah siseh, macun Pathian biakinn a saknak dingah a kar hlannak ah nifatin a lamtluan ah a pa Siangpahrang David nih Bawipa kha kawl law tiah a ti. I cu ding caah cun David siangpahrang pa nih Solomon kha Bawipa kawl a fial. Asine ate adang mi Israel miphun nih an pupa hna nih te zeitik caan ah dah Bawipa hi an kawl ti hi hika hin van ruah lo awk a ṭha lo. Zeitik zan ah dah an kawl ti si cun Cathiang nih an kan cawnpiaknak ah ral phunphun nih ral ngan pipi nih an kulh hna tikah an lungre a thei, zei tuah awk an hngal lo, ṭihnak in an khat. Cu lio caan ah cun ral tampi nih an ke an vorh in ral ngan pipi nih an kulh lio hna caan i zei tuah awk an theih lo lio caan ah khan zeitindah kan ṭhu lai, zeitindah kan kal la an ti lio, an hngalh lo lio caan ah Bawipa hmai an kawl timi kha kan hmuh zungzal. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Lungretheihnak nganpi an ton tikah rawh hrawh ding, thah dih ding, an cihmih dih ding lio caan dirhmun an phanh lio ah khin zeidah an kawl? Bawipa an kawl ti kha kan hmuh. Le cucaah hika fiangte kan hmuh khawhmi cu an miphun hruainak ding caah Bawipa kha zeitindah ka hruai hna lai ti an hngalh khawh nakhnga ding caah Bawipa an kawl i an ral le ṭihnak thinphannak nih ral phun zakip nih an kulh hna tikah khan cu chungin luatnak teinak an hmuh khawh nakhnga ding caah Bawipa an kawl timi kha hika hin Cathiang nih an kan cawnpiakmi si. A dang an kawl dan kha tampi a um ko lai. Cucu cu kha lian lio nihin ni caan ah hin kha lian kha a hlan lio caan bantukin zei kan ti la khi a hlan lio chan bantukin ral ngan pipi nih kan ke kan vorh kan hnu kan hmai in an kan kulh men lai lo. I Israel lio chan i Israel miphun nih an rak tonmi an ral le tuchun ah nang le kei nih kan tonmi kan ral hi kan ton ning pungsan cu i dang hmanh sehlaw thinlung in ṭihnak le ruahnak in kan ṭihnak phannak ah hin cun ṭihphannak le hin cun kan i khat lai dah tiin ka ruah. Amah le kan doh dan le kan ral hi kan rak doh dan cio hi a rak i dang le kan tonmi ral hoih cio zong hi ai dang ve. Chim bantukin kha lio bantuk cun ral nih cun an kan kan ke kan vorh kan hnu kan hmai in kan khua cu an kulh lo na tein atu chun caan ah nang le kei nih zei ral dah kan doh ve ti si si ahcun nang le kei nih tu chun caan ah minung ral cu kan do lo na tein kan dohmi cu zei hlah si ti si cun thinlung ral kan do. Thinlung ral kan do. Zeidah kan do ṭhan ti si cun ruahnak ral zong kan do hoi. Hallelujah. Hallelujah. Thinlung ral kan do, ruahnak ral kan do. Cucaah cun thinlung ral kan do lio, ruahnak ral kan do lio a biapi tukmi cu cu ral kan dohnak ah hin kan ral hi minung nih caan tampi cu kan thinlung ral hi kan i tei khawh lo le kan ruahnak ral kan i tei khawh lo ruangah pei Ngaihchiatnak, mitthli tlaknak, aihramnak in kan khah tawnnak hi a si cu. Lungkek kuai in kan nunnak ah kan um tawnnak hi a si cu. Cucaah cun cu hlan ah cun minung ral rak do hmanh hna sehlaw atu caan ah cun thinlung ral kan doh i ruahnak ral kan doh lio caan a si. Hi ral kan doh lio caan ah a biapi tukmi Cathiang nih an kan cawnpiakmi cu Bawipa kawl i Bawipa zeidah hi chung hin na duhnak a si timi hngalh kha a biapi tuk. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A biapi tuk hringhran. Atu hi a hlei in zeidah an ton ti si ahcun atu cu zawt COVID-19 ruangah lockdown saupi van tuah si atu hi kan van zei kan ti la ram pumpi zong tlawmpal cu van i on thluahmah dawr zong van on thluahmah a si. Kan ni Denmark le bang cu kan fale thlakhat hrawnghrang sianginn an kai. Amah belte atu hi an holiday a si cang. I rian zong an on thluahmah, sianginn zong an on thluahmah, zung zong an on thluahmah ko. I hi tikah hin tampi tarin an van ṭialmi cu zeidah kan hmu ti si si ahcun ngaihchia ngai a simi cu lockdown chungah zeitluk in dah innchung khurkhar ah harnak an tonmi kha hika han ca an van ṭial thluahmah tikah hin ngaihchia ngaingai a si. Innchung khurkhar harnak an tong, nungak tlangval nih harnak an tong, nu le va karlak ah harnak tampi a um. Mah pumpak te lawng a ummi hna nih harnak tampi an tong. Cu harnak an tonmi cu zeidah a si ti cun thinlung ral a si i ruahnak ral tampi a si. Kan thinlung thinlung ral i tei khawh lonak thinlung ral, depression ral kha, stress ral kha, PTSD kan ti le kha bantuk ṭihnak phannak launak ral nih dawh nifatin kan nunnak ah a hlei in lockdown chungah minung tampi kan nunnak an kan hrawh cuahmah hi aw. Kan nunnak an kan hrawh cuahmah hi aw. Cu hlei pinah zei thawng dah kan theih ti si ahcun Laimi cu kan si lai ka zum lo. Mirang lak in thawngpang tampi kan theihmi cu zei hlah si ti si cun a cheu cu an innchung khurkhar ah piahtana ngan taktak an tong. An fale via an fale hi nu le pa he hmun khat ah an um ti lo tikah in an thinlung i thei in i daw in caan lak ṭinak cu chim nemmam hlah. Innchung khurkhar i rem lonak le buaibainak le i ṭhenṭheknak tu hna an lockdown hi a cheu caah cun a cang. A cheu caah cun zeidah a si hoi ti si cun nungak tete inn ah a tlung kho lo i inn hlannak i a ummi pawl an inn hlangmi pa hna nih an tlaihhrem hna hei ti bantuk harnak tampi a tongmi hna zong an um. Cu tikah zeithla si atu cu siang hna van kai a si ram hna a van i on thluahmah tikah zeitluk in dah cu lockdown chungah an umnak ah minung ral in siseh atu ka chimmi thinlung ral in siseh ruahnak ral zeitluk harsat in dah an um ti kha atu lio hin tampi ca van rel ahcun an kong hi rel khawh thluahmah a si. Tuchun caan ah nang le kei zei bantuk ral nih dah zei bantuk ral dah kan neih ka thei lo. Innchung khurkhar kan umnak ah kan depress ral zong Depression zong hi ral pakhat a si ve. Kan thinlung ral mu. Kha kan stress mi zong hi kan ruahnak kan thinlung kan ral ṭhiamṭhiam. Kha khati bantuk khan kan fale zong zeidah an um kha. Kan fale zong zeidah an tuah. Inn chungah zei ral dah an do ti si ahcun a cheu kan fale cu video ral hna dawh an do ve ko cu Netflix hna kha Viasat te pawl hna mu. Ka chim duhmi cu film phunphun an zoh. Snapchat an ti, kha Facebook an ti, a phunphun in Instagram an ti, a phunphun in an kut le telephone le computer hi ai thlah ti lo. Video hmai ah an chuak ti lo. An ṭhu peng, an ei an ding, an it, an ei an ding, an it kha. Cuti bantuk cun thinlung ruahnak ral kan doh cuahmah lio ah hin atu caan ah a biapi tuk ko lo maw tiah ka ruahmi cu hi duahnak kan ral doh lio mi hi a ngaingai te ti a si cun thinlung ral i tei taktak timi hi a har ngai i khurkhuaruahnak ral i tei taktak timi hi a har ngai ca hi vialte chungin a kan teipiaktu hi Bawipa a si ti kha atu caan ah thazaang pe ka van in duhmi hna si. Hallelujah, hallelujah. Cu ruangah cun pei Israel pawl nih ral ngan pipi nih an kulh lio hna le lungrethei le awlokchong van sangau zei tuah awk an hngalh lo lio caan ah khan zeidah an rak kawl ti si cun Bawipa hmai kha an rak kawl cu. Bawipa an kawl, Bawipa an kawl, an hallelujah. An harsatnak chung in Bawipa an kawl, an lungdonghnak chung in Bawipa an kawl, hallelujah. An miphun an ṭhithruai khawh i biatak lam chung i kar an hlan khawh nakhnga ding caah Bawipa an kawl. Fimnak an hmuh khawh nakhnga ding caah Bawipa an kawl. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Atu ah US pawl cu sianginn nan kai lo tiah an ti i sianginn nan kai lo kha. Laitlang lei zong sianginn an kai lo. Atu ah kan nih Europe ram zong sianginn kan khar dih cikcek cang. Kha caan zeimawzat te kan van ong. Kha US lei le bang cu thla zeizah rimruam dah sianginn nan kai ti lo siangngakchia pawl zong mu. Cuti si ahcun biaknak lei ah teh ti zong ah biaknak zong hi atu hi live in thawngṭha i chim lengmang, thawngṭha in thazaang i pek lengmang a si tikah zeidah kan ton ti si cun atu hi a cit bantuk in kan kal cang. A normal bantuk pungsan in kan kal cang. I ka ruah ngaimi cu biakinn biatak tein on le i pumh siseh law minung pa zeizah dah biakinn pumh huam lo in biakinn pumh huam ti lo in inn ah a poi lo timi nun he minung pa zeizah dah Satan nih an kan hrawh lai timi hi ka ruat ngaingai. Atu hmanh ah pei minung tampi cu biakinn kan i pum kho lo hi a zeiti si hmanh ah kan innchungkhur khar te tal in nithiang ni ahcun khoi hmun khat te kha i kholh in thil ṭha tein zarhpini thil thil puan thiang tein i hruk in kha inn chungah solfa chungah ṭhu dih in TV in Khrihfabu pumhnak thawngṭha an thlahmi lunglawm thanuam tein hlasaknak ah sak ve, thlacam tikah cam ve, thawhlawm thawh tikah thawh ve, thawngṭha chim tikah hallelujah amen ti i zei kan ti la thlacamnak he Bawipa bia ngai ding kha asinatein minung tampi cu nun cu huam loin kha zarhpani le ni lo zong thei ti loin atu hi a ṭhu dirmi kan tampi ka lo maw? Cucu cu tu chun ni i kan ton cuahmah mi kan ral Satan kan ral kha Satan nih a phunphun in kan nunnak an kan hrawh cuahmah mi zarhpani le ni lo zong hngal ti loin zingka thawh le thawh lo zong hngal ti loin thlacam le cam lo zong hngal ti loin Bible rel awk si le si lo zong hngal ti loin Khrihfa pumh a si le si lo zong hngal ti loin atu ka chim cang a zarhpani si le si lo zong hngal ti loin minung pa zeizah dah kan nunnak hi atu hi cu ral cu a do in lungdong ngai le khatlei kan chim si cun zeihmanh zong thei loin Satan nih a kua bak ah an kan thlakmi minung tam tuk kan um hi. Cucaah cun ruah lo awk a ṭha lo. Ram pumpi hi ṭha tein van i ong taktak tuah seh law ram pumpi hi ṭha tein damnak kakuai na kakuai si na vaccine kha van hmu tuah hna seh law kakuai se an hmuh i kha COVID-19 a khamtu kakuai se van hmun kha normal in bian zong i pum kho di si ko na kha hlan bantuk nan cawlcangh ning ten cawlcangh khawh si ko tiah kan ti tuah hna seh law minung pa zeizah dah minung pa zeizah dah e biakinn ka ngai tuk e pumh ka ngai tuk e tiin hlawt lo ngai le i nuam ngai in minung pa zeizah chungkhur khar dah biakinn kan panh hnga lunglawm thano tein i ngeih in asilon zan hnek hnek chom bu huam huaha lo in kha si ka lo maw mi nih a ṭha la lo e upa hna ka si ṭung le mi hmai ah e cucu hna ka si ṭung le inn pa chaklang hmai kha zong si lo kan pa sator te hmai kha zong si lai lo tin ai pum mi hna kan va um hnga zei dek a caan ah cun live ka zoh tawn ah hin Khrihfabu ah live ka lo ka zoh tawn ah hin minung 300 400 500 thong umnak Khrihfabu ah live hi hitihin an van thlah a si i live van thlahmi ah khin dawhaw a caan ah cun minung 50 100 hna lawng hi a zohmi Khrihfabu 400 500 a thong umnak ah minung a za lawng hna nih dawhaw thawngṭha hi kan rak ngeih cang le biakinn ah kan i pumh cang cu. Ka zoh tikah hin ka ngaih a chia tuk, ka lung a fak tuk hringhran. Unau, nu le pa, hawikom dawt hna, miphun hna, atu lio caan hi Bawipa kan kawl lio. Bawipa kan kawl a herh lio caan dawkaw a si. Bawipa kan kawl a herh lio caan dawkaw a si. Atu lio caan hi Bawipa hi kan i hawikom i Bawipa aw kan ngeih i Bawipa zeidah na duhnak a si ti Bawipa kan kawl lio caan tu ah kan hman ding a si lo maw? Kha a thar in Bawipa nih thazaang kan pe ṭhan seh law thlarau hna in theih khawhnak kan pe ṭhan ko seh. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A biapi tuk hringhran. Zei ruangah zohhmanh law Israel mipi pawl hna nih an tonmi harnak le ngaihchiatnak le lungfahnak le ṭihphannak chungin Bawipa an kawl tikah khan dawhaw an ral vialte cu Bawipa nih a teipiak hna cu Bawipa nih a teipiak hna cu Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Tuchun caan ah hin nang kei Bawipa kan kawl lo i vawleicung pumsa dawmnak a zu le a sa hna, a Facebook, a media le a zeidang zeidang hna i kan caan le kan nunnak kan dihter thluahmah ko a si si ahcun kan nun hi tining hin kan hman thluahmah ko a si si ahcun nangmah le keimah nu le pa upa bik hmanh nih cu bantuk kan um a si si ahcun kan fale chinchin cu zeidah an lawh lai a ruah awk ka thei ve ti lo. Kan fale chinchin cu zeidah an lawh lai? Kan fale minung tam tuk atu hi an rawk cang. Kan fale minung tam tuk atu hi an rawk cang. Ngaihchia tuk a si. Kha kan van phundang in ruat hlah u law news ah a kenkip in van post mi a si ko ca thil thup zong a si lo ca ka van chim ko lai i Australia ram ah mithat dirhmun zong ah kan Lai fale mino an i tal cang tinak a si. Australia ram ah mithat dirhmun ah kan fale mino an i tal kha kha zeitluk ngaihchia dah a si cang si ka lo mu cu mino an i tal cang kha kha cu lawng a si lo zoh hmanh u law kha kan nih Europe ram zong ah hin a si ko US ram zong ah cu ṭhiamṭhiam nan si ko Laitlang zong ah dang hlei lo cu ṭhiamṭhiam nan si kha ram dang hmun dang kan umnak cio zong ah dang hlei lo cu ṭhiamṭhiam kan si Canada zong van i tuak hmanh u kan dirhmun le kan sining kha van i tah cio hmanh hna usih. Nu le pa cu nu le pa kan va si cu teh. Nu le pa cu Laitlang i a chuak i Laitlang i a ṭhangmi kan va si cu teh. Kan fale nak cun kan kum zong upa i Laitlang zong ah kan hmuh kan tonmi zong a tammi Pathian bia an kan ron le kanmah le kan holh te le kanmah nunphung le cawnpiaknak tein an kan hruai caah fale nak cun a cheu nu le a cheu upa cu cawnpiak a fawi deuhmi le Pathian bia nun a kalmi kan tam deuh ko. Asinain ramdang i kan neihmi kan fale cio hna khi van tuak tuah hnam hna usih. Zeitluk in dah an nun a rawh, zeitluk in dah an nun a rawh. Mithat dirhmun lawng ah kan dir ti lo. Kha si phunphun kan tong cang hna kha te. US ram ah zeitindah an ti ti si ahcun a zeidang cu chim lo a Sunday school hmanh ahcun pei an kai hawi hmanh hna nih cun pei si ṭhalo cu anmah le anmah lakah an i zuar cu Sunday school siangngakchia tete lakah khin tuak ko hmanh mino mino rianṭuannak lawng hmanh ah a si rih lo cu dirhmun ahcun fanu fapa dirhmun hi a pha a phami tampi kan um si nih kan fale mino a hrawh thluahmah hna Si ṭhalo nih a hrawh hna lawng si lo, zei nih dah a hrawh thluahmah rih ṭhan hna? Zu le sa le kuak nih a hrawh thluahmah ṭhan hna rih hi te. Zu le sa le kuak nih lawng nih maw a hrawh a hrawh hna si hlah. Zei nih dah a hrawh rih hna? Nu pa kha nu nih an hrawh hna i nu kha pa nih an tlangval le nih an hrawh thluahmah cang hna. Kha nu le pa zong zalong tuk i i hawikomhnak duh paoh i umṭinak nu le pa sual zong zei tuah i rel lonak hmun ah a ṭhu a dirmi ram ah a ṭhu a dirmi kan si ve bantukin kan fanu le kan fapa hna zong hi cu dirhmun in nikhat hnu nikhat an panh thluahmah cang atu hi. Keimah ka fale zong hi zei an si ka thei lo. Amah ka khan ngam ve hna lo zeiti an um lai. Amah tu Atu cu tu caan ah thazaang pek kan duhmi hna cu nang le kei nih kan tei khawhmi le nang le kei nih kan teinak le nang le kei nih kan tuah khawhmi cu Bawipa hmai kawl hi a si. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Israel mipi hna nih zei tuah awk thei loin an ral nih an kulh hna le an nenh hna le lungre thei awlokchong vansau au i an um lio ah hin an ngeihchiah chawva an i bochan lo i an siangpahrang le an ralkap neihmi chun kha an i bochan lo i an inn an lo an theitlai an dum chuak kha an i bochan lo i an i bochanmi cu Bawipa lawnglawng a si. Bawipa lawnglawng i hi retheihnak le thilrit chungin an kan luatter khotu a si caah Bawipa kan kawl a herh timi thinlung in Bawipa nih luatnak a pek zungzal hna. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun atu caan ah nu le pa u le nau hawikom dawt vialte hna hika hmun hin thazaang pek kan duh hna. Kan sawm hna. A sawm hrimhrim zong in kan sawm hna. Atu caan ah hin Bawipa kawl hna usih. Bawipa kawl hna usih. Na inn na hawinu na hawipa nih zei an ti ka thei lo. Na innpa chakthlang zeiti an um ka thei lo. Sina belte an tu caan ah thawngṭha ai hrawmmi nu le pa hna, u le nau hna thazaang pe kan duh hna. Bawipa kan kawl caan a za cang. Hallelujah. Bawipa kan kawl caan a za cang. Chaw le va a zatawk in din le i awk Bawipa nih an kan pek cang a si lo maw? Hallelujah. Ram ṭha ram rum ram nuam ah Bawipa nih an kan chiah cang a si lo maw? Cucaah cun hi ram ṭha ram num Bawipa nih an kan chiahnak hmun ah hin a biapi tukmi cu Bawipa kawl i a duhnak in a kan tinhpiakmi, an kan chiahpiakmi le an kan fial bantukin a lianngan a sunparnak langhter le amah hi i hawikom kha si. Hallelujah. Cu ruangah Deuteronomy dal li cang 20 le cang 9 ahcun Deuteronomy dal li cang 20 le cang 9 ah Moses nih zeitindah Moses nih zeitindah Israel mi pawl hna cu bia a cah hna ti si si ahcun Deuteronomy cang li cang 20 le cang 9 nak ahcun a timi hna cu sihmanhsehlaw a ti. Khika ah Bawipa nan Pathian cu nan kawl lai i nan lung vialte le nan ruahnak vialte in amah kha nan kawl ahcun nan hmuh lai. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Moses nih a mi Israel pawl kha bia a beuhmi hna cu ka mi Israel hna Bawipa kan Bawipa kan Pathian Jehovah Pathian nih an kan kamhmi Kanaan ram chung kan va luh tikah hin mu ani cu a luhpi kho ti hna lo kan luhpi kho hna lai lo ti zei ruangah Bawipa nawl a pek ning in a tuah lo caah Bawipa nih Kanaan ram cu na co lai lo na ke nih a lam lai lo a lang hlat lawng na cuanh lai ti a ti. Cucaah Moses nih Israel mipi hna cu a timi hna cu khi ka ah a timi cu Kanaan ram kha a chim duhmi a si. Bawipa nih an kamhmi hna khi ka ha Kanaan ram ah kan kan hruai cuahmah nak hna Kanaan ram khi ka nan va phak tikah khin mu Bawipa Pathian kha a ti. Hallelujah. Nan kawl lai i nan lung nan kawl lai i nan lung vialte nan ruahnak vialte in amah khan nan kawl ahcun nan hmuh lai ee. Hallelujah. Khi ka hmun ah hin Bawipa kha nan lung dihlak in nan ruahnak dihlak in Bawipa kha kawl u mu. Zei ruangah tu chun ni tiang an kan hruaitu hi Bawipa a si le khi ka ti a timi khuailiti le cawhnok in a luannak ram zongah khan Bawipa na kawl lo i Bawipa nih an umpi lo a si ahcun nang cu pakpalawng a si ko. Khi ka na um le Egypt mi sal na tan kha ai dang lo tinak kha a si. Khi ka i na um ah Bawipa kha na thinlung na ruahnak dihlak in va kawl e. Hallelujah. Atu caan ah nu le pa hna kan nih zong kan si ve ko lo maw? Kan nih zong kan si ve ko lo maw? Hi hi cacang hi nangmah le keimah ca zong i lak ding a si ve ko lo maw? Kan ram in kan chuak i ram leng ah hi kan rak um cang hna hi. Khi ka timi cu hnuk le khuai le ti a luannak ram ah pei nang le kei zong kan rak um ve hi. Hi ka ram ah hin mu a ngai ngai te ti si ahcun kan cawnuk le kan khuai hi ti hi teinak a si lo e, teinak a si lo e. Kan teinak taktak cu Bawipa ah khan a si. Hallelujah. Atu caan ah na lung na lung na thinlung ral, na ruahnak ral, khatlei kan chim cun na depression ral, na stress ral vialte, na Facebook ral, na fanu na fapa ral. Hallelujah. Hallelujah. Kan rian ṭuannak ah kan thinlung retheihnak ral vialte. Cucu vialte Satan nih a phunphun in kan hmaika ah rawhralnak ding a timhtuahmi ral vialte kan teinak ding cu Bawipa lawnglawng ah khan a si. Hallelujah. Cucaah cun kan sawm duhmi hna a pakhatnak bik ah Bawipa hi kawl ko hna usih. Bawipa hi kawl ko hna usih. A pahnihnak ah listen, ngai, Ngai! Hallelujah! Ngai! Bawipa hi kawl, na kawl lawng si loin a bia hi ṭha tein ngai hna usih. Bawipa na kawl ahcun na hmuh hrimhrim lai an kan ti caah Bawipa kan thinlung dihlak kan ruahnak dihlak in nangmah loin ka si kho bak lo Bawipa. Ka fanu hi dirhmun a dir ko cang hi te. Ka fapa hi dirhmun a dir ko hi te. Kan nih innchungkhar khar hi dirhmun ah kan dir ko cang hi te. Kan ral, thinlung ral, ruahnak ral, vawlei ral. Hallelujah. Kan innpa chakthlang ral, misual ral, thil ṭhalo ral nih an kan kulh le nangmah lo cun kan si kho bak lo Bawipa tiah kan ti i Bawipa kan thinlung ding kan ruahnak dihlak in kan kawl tikah cun Bawipa kan hmuh lawng si loin kan hmuh lawng si loin Bawipa nih hin aw zeidah nan tuah ding a si timi zong hi an kan cawnpiak e an kan chim e. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa hi a ṭha tuk hringhran e. Luka thawngṭha dal hra caang 30 le caang riat in caang 40 le caang hnihnak karlak ka van rel ti lai lo, a ca zong ka van ṭial ti lo, a sau deuh caah khan ka tuah ti lomi a si i a ca tu in nanmah zong rak i chinchiah u law. Luka thawngṭha dal hra caang 30 le caang riat in caang 40 le caang hnihnak ah cun zeitindah kan hmuh ti cun Bawi Jesuh Khrih nih Mary le Martha inn i a tlunnak hna kha si. Hallelujah. Bawi Jesuh Khrih nih Mary le Martha inn i a tlunnak hna kha si. Mary le Martha inn ah Bawipa nih cun a tlun hna i Martha cu chumhchuannak le zeidang zeidang kong ah khan a buai tuk i Bawipa nih a tlun ko hna na tein Bawipa aw a ngai manh ti lo. Bawipa aw a ngai ti lo. Bawipa nih zeidah a cawnpiak hna? Bawipa nih zeidah a chimh hna? Bawipa nih zeitindah thinlung ral na doh lai? Zeitindah na ruahnak ral na doh lai? Zeitindah Satan ral na doh lai? A cawnpiakmi vialte hna a ngai ti lo. Vawleicung pumpacawmnak le din le einak ah a buai. An din an ei an paw a khim khawh nakhnga ding caah a buai. Zeidang zeidang ah a buai. Sinain belte a nau Mary cu zeitindah a tuah? Jesuh Khrih nih zeitindah a ti? Martha, Martha, thil tam tuk kong ah na lungre a thei i na ing a puang ti. Sihmanhsehlaw a herh taktakmi cu pakhat lawng a si. A si ko, Mary nih a hmaanmi thil cu aa thim cang i cucu ahohmanh nih an chut lai lo ti a ti. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. A biapi tuk hringhran. Mary nih zeidah ai thim? Mary nih ai thimmi cu Bawipa ke hram i ṭhut i Bawipa aw ngaih. Bawipa nih zeidah a chim lai? Hallelujah! Bawipa nih zeidah a chim lai? Bawipa nih zeidah a kan duhpiak timi a duhnak, a chim dingmi, a cawnpiakmi, lam a hmuhsakmi kha ṭha tein a ngai. Hallelujah! Hallelujah! A biapi tuk. Kan kawl ahcun kan hmuh lai. Kan hmuh bantukin Bawipa nih a kan tlun i Bawipa nih a kan tlun i kan innchungkhar khar an kan tlun i na nun kan nun ah a thiang thlarau in an rak kan an run kan len i an kan tlun tikah a biapi tukmi cu a aw an kan cawnpiaknak, an kan hruainak, an kan hmuhsaknak kha ṭha te ngaih a herh. Hallelujah. Hallelujah. Nang le kai tham cu Bawipa, Bawipa kan ti la, Bawipa kan kawl la kan van hmuh taktak ahcun an kan chimhmi, an kan cawnpiakmi zong ṭhi ṭhan kan ngaih duh ṭung lo e. A zan pei kan ruah cu a si lo, ṭha te ngaih a herh. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Zei ruangah dah ṭha te ngaih a herh ti si ahcun ral atu bantukin ṭihnungmi ral innchungkhur kha nih unexpectedly kha i ruah lo pi in kan tonmi ral, i ruah lo pi in kan i kham kho lo i kan fanu cung hna zei thil dak a tlung ko lai. Innchungkhur khan ah ruah lo pi in kan fapa le cung hna zei thil dak a cang ko lai. Nupi le cungah zei thil dak a cang ko lai, pasal le cungah zei thil dak a cang ko lai. U le nau rual nu le pa cung zongah a cang ko lai. Kha bantuk lio caan ah khan mu zumhnak in fek tein a bia kan ngeihmi kha kan hmannak ah a cang tawn. Hallelujah. Fek tein an kan dirtertu le kan teinak ah kan hman tawn. Cucu cu Mary nunnak in Bawi Jesuh Khrih nih an kan cawnpiakmi a si. Zeitindah Lazaruh cu a thi i a ti. Lazaruh cu a thi i Jesuh Khrih cu a van ra le a nalinak ah khan Martha nih cun Bawipa cu a zumh ko e, a zumh ve ko. Sinain cu ani a zumhnak cu zeidah a si? A zumhnak cu thihnu thawhṭhannak tiang lawng khan a hei zoh, a hei zum. A ṭapa Lazaruh kha Bawi Jesuh Khrih nih a nunter khawh ko, a thawhter khawh ko, a mipum hrimhrim in a nung kho ko ti zumhnak tiang kha a ngei kho lo kha. Zei ruangah a kehram ah a ṭhut lonak ruangah khan a si ko. Mary nih cun an i pung hrimhrim in Bawipa nih hin a duh ahcun a thawhter khawh ko timi kha zumhnak he dawh Bawipa a rak don cu. Zei ruangah dah kha zumhnak ṭhawnnak kha ngeih ti si cun Bawipa a cawnpiaknak, Bawipa nih a chimhmi bia, Bawipa nih cuticun a si la khatak khan si la tiah ṭha tein a lam hmuhsaknak bia kha ṭha tein a rak ngeih caah a si. Hallelujah! A biapi tuk hringhran. A biapi tuk hringhran. Cu ruangah cun pei aw, Bawipa aw kan theih khawh nak hnga ding caah, Bawipa aw kan hngalh khawh nak hnga ding caah, hallelujah, kan thinlung ral, kan ruahnak ral vialte kan doh khawh nak hnga ding caah hin a kehram ah a cawnpiaknak le a kan chawnhnak aw hi ṭha tein kan rak ngeih herh cu. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Jeremiah 29 13 14 nak ka chim ṭhan rih ko lai. An ka kawl tikah nan nan ka kawl tikah nan ka hmuh lai. Nan nih nih nan lung dihlak in nan ka kawl tikah keimah cu nan ka hmuh lai tiah Bawipa nih a ti. Hallelujah. Zeitik caan ah dah Bawipa cu kan kawl lai i Bawipa cu kan kawl lai i a duhnak cu a bia cu zeitindah kan hngalh khawh lai, zeitindah kan theih khawh lai? Zeitik caan ah dah kan kawl lai ka chim cang kha. Zeitik caan ah retheihnak, harnak nganpi, kan thinlung ral nganpi kan doh lio caan ah silo innchungkhur kha nih kan dohmi ral le pumpak cio nih kan dohmi ral he ai dang cio lai. Cu bantuk ral lian nganpi kan doh cuahmah lio caan ah hin kanmah ṭhawnnak le thil ti khawhnak le fimnak in doh si loin Bawipa ṭhawnnak in kan doh ding kha a biapi tuk i cu Bawipa ṭhawn i dohnak ding ah cun Bawipa hmai kan kawl a herh i zeitindah Bawipa nih an kan chawnh ti si cun Bawipa nih a mi a fa hna an van kan chawnh lengmang ko. Zeitindah hi kan siangpahrang eh ka ngaithiam u chanrelnak cauk pahnihnak pakul hlei nga cun zeitindah an ti ti si ahcun Chanrelnak cauk pahnihnak pakul pathum in palinak ka rel ṭhan ta lai. Pakul hlei nga ka rel hlan ah pathum palinak kha ka van rel ta lai. Zeitindah a ti kha? Khi tikah Jehoshaphat cu a thin a phang i Bawipa kawl awk kha aa tim i Judah ram chung vialte ah khan rawl ulhnak a thanh. Zeitindah siangpahrang Jehoshaphat le Judah mi hna nih ral nih ral nih ke le vorh hnu lam hmai in an kulh lio hna le ṭihphannak in an um lio ah zeitindah Bawipa hmai cu an kawl ti si ahcun rawl ulhnak in Bawipa an kawl. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa an kawl cun a ti. Judah rammi cu Bawipa sinin bawmhnak kawl awkah an i pum. Bawipa sinin bawmhnak kawl awkah an i pum. Judah ram chung khua dihlak kha Bawipa kawl awk ah cun an ra kha. Bawipa kawl awk ah cun an ra. Harnak tampi an ral nih an doh hna i an kulh hna i kan thah dih hna lai tiah kan lak dih cikcek hna lai, kan thah dih cikcek hna lai tiah ral nganpi ram thum ram li ai kawmmi hna nih Israel ram fate cu doh, Judah mi hna ram fate cu doh a timh tik hna khan zeidah Judah mi hna Siangpahrang Jehoshaphat nih an tuah ti cun Bawipa hmai cu rawl ulhnak in an kawl e. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa an kawl tikah zeitindah Bawipa nih a chawnh hna? Tuchun caan ah nangmah le keimah zong hi aw Bawipa hmai kan kawlnak ding caah caan ṭha caan sunglawi taktak a si. Bawipa hmai kan kawlnak ding caan ah caan ṭha caan sunglawi taktak a si. Rawl ulhnak khan nin hi ni thumpi kan ul khawh lo zongah ani khat te tal ul ve tuan hau sih Bawipa kawl tuan hau sih ca. Bawipa zeidah chonhnak ka duhmi si? Hi harnak kan tonnak chungin innchungkhur kha ral kan doh cuahmah nak chung hin kan nun ral kan doh cuahmah nak chung hin Bawipa zeidah chonhnak ka duhmi kan nun ah zeidah hngalhternak ka duhmi si ti hi Bawipa kawl hna usih law Bawipa aw kha hngak ko hna usih. Bawipa aw cu na damnak, Bawipa aw cu kan teinak, Bawipa aw cu kan luatnak a si. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kha Bawipa nih a van kan chawnh tikah hin mu, a aw an kan theihter tikah hin a phunphun in Bawipa nih hin an kan theihter ko. A caan ah cun atu bantukin thawngṭha chimtu nanmah kanmah hna hi Bawipa nih a aw na theihnak ding caah an kan hman ko. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Thawngṭha ka chim cuahmah hin Bawipa nih hihi zawn te dawh kan timi a si cu tiah a aw an theihternak ah Bawipa nih a herh ti cun a hman ko lai. Cu Culawng si lo thla na cam cuahmah li Bawipa na kawl cuahmah Bawipa hmai ah na kun cuahmah ka theihter ko Bawipa ti i a bia thiang na rel cuahmah lio zong khan Bawipa nih a aw an theihter ko lai. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu lawng si lo, na fanu le na fapa na zoh bak hna le na pasal na zoh le na innchungkhur khar boruak na van zoh bak zong ah khin aw Bawipa a aw na theih ko lai. Hallelujah. Cu lawng si lo e, atu lio COVID-19 zawtnak ruangah kan tonmi harnak a phun tampi hi harnak kan timi vialte hi a ṭhami cu an si hrimhrim lo. Sina belte nih hi bantuk harnak kan timi chung te hna in a herh a ti si cu cun Bawipa nih a aw an kan theihter ko. A biapimi cu nangmah le keimah nih dai tein kan ngaih kha a si. An kan chawnh zungzal, an kan chawnh zungzal. Mi zei nu le pa nih dah fale chawn duh lomi kan um? Kan chungchuak kan fale cu zeitluk i an sual zongah, zeitluk i an i tuah sual zongah, zeitluk i an dam lo le an tlamtling lo ah nu le pa nih fale a chawn duh lomi kan um hnga maw? Lam hmuhsak le lam ṭha hmuhsak duh lomi kan um hnga maw? Thil ṭhalo an tuah tikah, lam ṭhalo an pial sual tikah, aw ka fa ma kha kha tuah ding a si lo tiah lungsau tein kan bia an ngaih khawh nakhnga le kan cawnpiaknak hna an co khawh hlan lo tiang nu le pa kan i zuam si lo maw? A lam phun kip kan i kan hawl si lo maw? Cu ve bantuk cun Bawipa i a fale nangmah le keimah zong hi aw Bawipa nih chawn loin an kan um hrimhrim lo e. Hallelujah! Nangmah le keimah nih kan hngalh khawh lo tu a si. Dai tein Bawipa ke hram ah ṭhu in Bawipa Mary bantukin Bawipa aw kan ngai lo caah a si. Martha bantukin thil tampi kong ah kan lungre a theih. Pumpacawm ei ding kong ah kan buai ciammam le Bawipa a herh taktaknak a aw dai tein kan ngai ti lo le a herh taktaknak zawn ah cun teinak nun kan ngeih tawn lonak kha a si ko. Atu caan ah Mary bantukin Bawipa ka hrem ah dai tein Bawipa aw kan ngeih a si si ahcun zohhmanh harnak kan timi chung te hnan Bawipa nih a biapi tukmi nun cawnnak a biapi tukmi lam hmuhsak ding a aw an kan theihter an kan chawnh ko. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Zeitindah a van chawnh hna ti si si ahcun chanrelnak cauk pakul hlei nga nak ahcun Ahaziel cu cungah Bawipa thlarau cu a tlung i Judah mi vialte le Jerusalem mi hna le siangpahrang Jehoshaphat hna thei tuah u, Bawipa nih hi bangin nan sinah hi mu hi mibu nganpi ruangah nan thin phang in nan lungdong hlah u, zeicahtiah hi raldohnak cu nanmah ta a si lo, Pathian ta a si, tiah a ti. Hallelujah. Cucu cu Bawipa nih an kan chawnh awknak aw a si ko. A caan ahcun mu Bawipa nih an kan chawnh tikah hin kan ti tawnmi cu ai makha tham cu ai imagination kan ai ka e ka thei sa mi ka sei ku jin sa ko la kan ti cu ai ma hi bang hna cu a sa lai lo tiah kan ti cu ai na khur khuaruahnak sa sawh men na emo na emotional sa sawh men na feeling sa sawh men si ko tin hna do kan i ti cu a si lo, a si lo. Bawipa nih an kan chawnh ko. Lungawṭawmnak um lo tein kan zumhnak cungah Bawipa thluachuahnak a um. Hallelujah. Na lungthin dihlak, na ruahnak dihlak in na kawl bantuk tein Bawipa nih an chawnh ko lai. An kan chawnh tik vialte ah hin mu ai ka ai ka khur khuaruahnak sawhsawh a si ko rua. Ai vai kai hmawt chih rua. Ai kai mang phan rua ti kha Satan rianṭuannak a si caan tampi cu. Zei ruangah phungthluk bia pathum panga nak ah cun zeitindah a ti? Phungthluk bia dal thum caang nga nak ah cun Bawipa kha na lungchung dihlak in i bochan law nangmah fimnak kha i rinh hlah. Hallelujah. Na kalnak lam kip ah amah kha hngal law amah nih na lam kha a tluanter lai. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Na lungchung dihlak in a bochan law nangmah fimnak kha i rinh hlah. Na kalnak lam kip ah khan amah kha hngal law amah nih na lam kha tluanter ko lai. Zoh hmanh. Kan minung fimnak, kan minung khurkhuaruahnak sawsawh men a si ko. Kanmah hngalh sawhsawhnak men a si ko. I rinh hlah ti a ti. I rinh hlah. Bawipa kha na lungchung dihlak in kan lungchung dihlak in Bawipa aw kan ngai i kan hawl bantukin an kan chimmi kha bochan ko hna sih. Trust timi i bochan ko hna usih. Kan trust lawnglawng ah khan aw Bawipa nih zeitin hme kan zumh lo a si si ahcun zeitin hme Bawipa aw cu kan ngaih khawh lai e, kan zulh khawh lai e, a biapi tuk hringhran. Cucu cu phungthluk bia chimtu nih an kan cawnpiakmi a si. Kha an kan cawnpiak, an kan chim, Bawipa kan kawl tikah Bawipa nih an kan chawnh. A bia ṭha tein kan ngaih tikah cun an kan chawnhnak aw kan theih. A kan cawnpiaknak aw an kan theih. An kan hmuhsakmi lam kan theih. Cucu tikah zei thla a herh ti si ahcun a pathumnak ah cu a aw kan theih i kan kawl i kan hmuh i a aw kan theih i a bia an kan cawnpiakmi lawng si loin zulh hrimhrim in zulh i an kan hruainak lam ah kal ve kha a herh. A biapi tuk. Ai ṭhen khomi a si lo. Hi thil pathum hna hi zumtu nunnak hi ai ṭhen khomi a si lo. Pathian le minung kan i pehtlaihnak zong ah ai ṭhen khomi a si lo. Pathian le minung kan i pehtlaihnak ah zumtu kan nunnak ah ai ṭhen kho lomi cu Bawipa aw Bawipa kan kawl i a aw kan hngalh i a aw ṭha tein kan ngaih i a aw a bia an kan chimmi kan hngalh lawng si loin an kan cawnpiak bantuk le lam an kan hmuhsak bantuk tein an kan hruainak hmun i kal kha a si. Hallelujah! An kan hruainak hmun i zulh, an kan hruainak hmun i kal kha a si. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Following, zulh a biapi tuk hringhran, zulh a biapi tuk hringhran. Zeitin hme Bawipa aw ṭha tein na ngaih lo a si cun na zulh khawh lai e. Kan zulh khawhnak hnga ding le kan kal khawhnak hnga ding ahcun Bawipa nih an kan chawnhmi a aw kha an kan cawnpiakmi a bia kha ṭha tein kan ngaih a herh. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh, a biapi tuk hringhran. Bawipa zulh timi hi a fawi hrimhrim lo. Bawipa kan zulh khawhnak hnga ding caah cun kan zumh a herh, kan i trust a herh, kan i bochan a herh. Bawipa zulhnak cu kan i bochannak cungah ai hngat. Hallelujah. Kan i bochannak cu Bawipa kan hmuh ning kha zeitluk in dah a ngan timi, zeitluk in dah a ngan timi le zeitluk in dah a fat timi kha ai hngat. Bawipa hi zeizong vialte cungah nawl ngeitu a si ko. Na nun ka nun a ka sertu a si ko. Bawipa hi kan thinlung ral kan doh cuahmah lio ah, kan ruahnak ral kan doh cuahmah lio ah, kan innchungkhur khar mithmuh ral mithmuh lo ral kan doh cuahmah lio ah, si ṭhalo ral kan doh cuahmah lio ah, zu le sa ral kan doh cuahmah lio ah, social media ral kan doh cuahmah lio ah, Satan ral kan doh cuahmah lio ah hin Bawipa lawnglawng nih an kan hruai ah hin teinak taktak timi cu kan hmu timi hi zeitluk in dah Bawipa zei bantuk in dah na hmuh timi cungah ai hngat e nu le pa hawikom dawt vialte hna. Bawipa hi na hmuhnak ah a fa tuk sual maw? Bawipa hi a thil ti khawhnak le a lianngannak hi kan minung tahnak in kan tah sual maw? Kan minung khap in kan tah sual maw? Kan minung khurkhuaruahnak in kan tah sual maw? Atu caan ah thei hna usih ti ka duhmi cu kan Pathian kan biakmi kan Pathian a lianngan ning le a thil ti khawh ṭhawnnak hi minung nangmah le keimah nih kan ruahnak leng a si. Kan tah khawhnak leng a si. Hallelujah. Hallelujah. Van cu van cu a san tuk i minung nih van kan kai lan ti le Babel Tower an sak lio ah khan van kan tong cang ko la kan kai nan ti an kai an sak an sak cio ma le van Bawipa umnak hmun phak khawh taktak a rak si lo kha. Cu ve bantuk cun na hei hmuhmi nak hin Bawipa thil lian ngan, Bawipa a ṭhawnnak cu a lian ngan deuh i a sang deuh i hallelujah Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucu cun na zumh taktak le cucu cun na nunnak in na cohlan taktak ahcun atu caan ah hin mu Bawipa nih an chawnhnak aw zulh le an hruainak hnu zulh hi nai harh hrimhrim lai lo. Hallelujah. Kan i harh hrimhrim lai lo. A biapimi cu Bawipa hi zeitindah kan hmuh timi hi a biapimi a si ko. A biapimi cu zeitluk in dah Bawipa hi zeitluk ṭhawng le zeitluk lianngan le zeitluk thil ti kho in dah na hmuh timi hi a si ko. Hallelujah. A caan ahcun mu kan minung hawi hi pei Bawipa nakin a ṭhawng deuhmi le thil ti kho deuhmi ah kan ruah tawn hna cu a poi tuk. A caan ahcun mu Khrihfabu hna hi pei Bawipa nakin a ṭhawng deuhmi le thil ti kho deuhmi ah kan ruah tawn hna cu. Kan mirum pawl hna, kan mifim pawl hna hi Bawipa nakin a ṭhawng deuhmi le a fim deuhmi le a rum deuhmi le thil ti kho deuhmi ah kan ruah hna cu. Cucu zawn ahcun pei nang le kei kan tlaknak a si ko cu. Tu caan ah hin nang le kei nih kan ruah khawhmi a pin lei pin lei pin lei pi tiang Pathian ṭhawnnak lianngannak cu a si. Na ruahnak nih a phak lonak, ka ruahnak nih a phak lonak hmun tiang Bawipa ṭhawnnak thil lianngannak. Hallelujah, khuaruahhar a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. I zumh timi hi a biapi tuk, zumh timi hi a biapi tuk. Bawipa hi zeitluk in dah na zumh? Bawipa hi zeitluk in dah na trust? Na trust, trust, T, na trust a biapi tuk. T R U S T. T R U S T na trust hi zeitluk in thla na Pathian na trust nak hi zeitluk in dah a ngan timi hi a biapi tuk. Atu caan ah hin mu minung hi kan nunning zong a van sang chin lengmang le kan umnak ram zong ram rum ram ṭha ram lian ngan ah nang le keimah zong kan um ve caah hin kan nun kan cawnmi zong a sang deuh ve, kan theihngalhmi zong a fah, kan hmuh theihngalhmi zong a van sang deuh ve, kan cawlcangh dan zong hi a ngan deuh ve ve tikah hin pakhat le pakhat i zumh lo hi a fah a zia hi. Zumhnak a um lo ahcun i zumhnak i trust ka ti kha mu. Trust timi a um lo a si si ahhin cun i zulh timi hi a fawi hrimhrim lo. Cu ruangah atu ah kan ram ah election kong ah tampi interview an i tuah i Facebook van kau le bang ahcun anmah lawng te interview kong ah ruah cu si ko. Biachim cu an thiam ngai cio cio. An biachim mi ngai cun ah ani deuh ani deuh ani deuh ti khi van i ti dih cio si ko. Asina belte zeitluk an kha khanu khapa kha zumh awk a tlak ti lawnglawng kha si ko. A si ko lo ma. Zumh awk tlak lo in rian a rak ṭuan mi cu Atutan election zong han zeitluk i a rummi a si zongah, zeitluk i a fimmi a si zongah, zeitluk in thil te kho an si zongah, zumh awk a tlak lomi minung cu kan zul duh neih sei hna lai lo. A si ko lo maw? Zumh awk a tlakmi minung lawng pei kan zulh duh hna cu. Atu caan ah nu le pa u khoikom dawt u le nau vialte hna thazaang pek kan duhmi hna cu kan Pathian cu zumh awk a tlakmi an si. Hallelujah. Zumh awk a tlakmi Pathian si. A kan deuh bal lotu Pathian a si. Hallelujah. A nunnak pek tiang in an kan dawtu kan Pathian a si caah atu caan ah zul hna usih, kan i chir hrimhrim lai lo. Hallelujah. An kan cawnpiak i amah kha kan kawl i kan hmuh i a bia an kan cawnpiakmi dai te le ṭha tein kan ngaih i kan hngalhmi kha, hallelujah, kan hngalh bantukin an kan hruainak hmun khan zul ko hna usih, kan i chir lai lo. Taksa lei cun harsa ko hmanh seh, thlarau ah kan i chir lai lo. Hallelujah. Thinlung a dam tikah hin taksa a dam. Kan ruahnak a dam tikah hin kan taksa a dam. Hallelujah. Bawipa zulh timi hi a fawi hrimhrim lo. Bawipa nih kan i zulh. Bawipa nih an kan auhnak, Bawipa nih an kan hruainak lam zulh hi a har tuk. Zei ruangah keimah zong hi ai harh tuk ve mi minung ka si caah a si. Tlawmpal tein tette ka van khang ta lai i minute 4 5 tein tette ka van khang lai i cuticun atu caan ah zei kan ti la, thawngṭha kan i hrawmmi kha kan dihter te lai. Bawipa nih hin aw an kan auh tikah hin an kan fialnak, an kan hruainak lam kan zulh tikah hin a fawi bak lo, a fawi lo. Zei ruangah kan nupa in a rian thiang ṭuan dingin an kan auh tikah hin, a rian thiang ṭuan dingin Bawipa nih lam an kan hruai tikah hin mu caan tampi cu aw minung kan si ve caah hin kan i harh caan tampi a um ve. A fawi lo. Zia thawngṭha pei nan chim cu, ramkip ah pei an nan kal cu, ya laksawng pei a phunphun an in pek ko hna cu, zeitluk in kha a nuam tiah nan kan ti men lai na tein vulei mit i kan zoh a si si ahcun, thlarau mit ka ti lo mu, thlarau mit ka ti lo, vulei mit i ka zoh a si si ahcun pastor rian kan ṭuan, atu bantuk in evangelist in thawngṭha kan chim kan kalmi hi vulei mit in zoh ahcun kan nupa in sungh vialte lakah sung cikcek bak khi a si. Sungh cikcek khi a si. Hiti ka ti tikah hin a cheu nih cun nan i theithiam men lai lo. Laitlang lei a ummi ca cun theithiam a har men lai. US lei, Canada lei a ummi zong nan theithiam lai lo. Australia lei zong nan theithiam lai lo. Amah tu cu Europe ram i a ummi, Norway i a ummi, Denmark i a ummi, Sweden i a ummi nih cun kan nupa in rian vialte chiahtak in Pathian rian ṭuan kan i thim tikah hin vulei lei mit cun sungh cikcek ah kan sung dih cikcek ka timi hi nan i fiang tuk lai. Zei ruangah? Kan ram a cozah an kan zohkhenh ning a ṭha tuk cu te. Kan benefit, rian ṭha te a ṭuanmi benefit a ṭha tuk, benefit a ṭha tuk. Sianginn kainak a system a ṭha tuk Denmark ram ah. Cu ruangah cun khatlei ah chawva lei zong in Pathian rian minung vawlei mit in ka zoh a si si ahcun midang ka ti lo kanmah chungkhur khar dirhmun te kha ka chimmi a si. Vawlei lei mit in kan chungkhur khar atu kan dirhmun mu Pathian rian ṭuan i kan i thim tikah vawlei mit cun chawva lei zong in kan sung dih cikcek. Inn le lo zong kan nei kho lo. Motor ṭhaṭha zong kan i cit kho lo. Tangka zong a zatawk in bank zong ah kan i khon kho ti lo. Cucu vialte cu Bawipa rian kan i thiam tikah kan kaltak dih. Cu lawng a si lo education fim cawnnak lei zong kan sung dih cikcek. Atu ah ka chim cang kha. Min zeitluk in dah Denmark, Norway, Sweden ah minung pakhat rian ṭha tein innchungkhur khar ah a ṭuanmi zeitluk in dah benefit a ṭhat i zeitluk in dah i nuamh a si i zeitluk in dah innchungkhur khar khuasak tintuknak ah chaw le va zong seh a zeilei zeilei kam ah ṭhut dir ning cawlcangh ning siarem ti hi a ram ummi lawng nih kan theih lai i ka chim ahcun zeidang ramdang mi nih cun a thei zong kan chim ahhin a fiang zong nan i fiang kho men lai lo. Cu ruangah cun pei a caan ah cun ee kha hna nupa kha kha tangka an duh le dawh thawngṭha chim ah an va ko kha an ti ko ah khin Satan chuak ti lo ahcun i let a fawi te. Zei ruangah tangka le a fim cawnnak le a dirhmun vawlei lei chawva le dirhmun i zoh ko ahcun ziah Pathian rian ṭuan cu i thim i herh lo cu te. Asina belte in thlarau mit in ka zoh tikah cun aw hallelujah Bawipa nih sunparnak co ko seh. Vawlei mit zoh loin thlarau mit tu in ka hei cuan a si si ahcun vawlei dirhmun ah hika Denmark kan dirhmun ah cutluk in a ṭhami benefit le education system vialte si ko lo maw? Rian ṭuannak ah inn le lo ah Kha inn ṭha lo ṭha ah tangka sui le ngun chawva a zatawk tein inn le lo i ngeih i i khonnak dirhmun ah sung dih cikcek ko hmanh u siu law vulei cung chaw le va le kha vialte nih cawk khawh lomi thlarau fale mi Bawipa sinah zeimawzat kan hruaimi hna hi thlarau mit cun a sunglawi tukmi vawleicung chawva zong nih cawk khawh lomi kan khon len hmanh ah kan ngaih len hmanh ah cawk khawh lomi a si ti kha thlarau mit in kai fian tikah hin vawlei zohnak cun ka sung dih cikcek natin thlarau ah zeitluk in dah ai hlawkmi le mi van ṭhami thluachuakmi ka si ti kha kai hngalh caah pei a har hmanh ah a har hmanh ah Bawipa hnuzul kai thim cuahmah nak a si cu. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucu kai thimnak zeidang thluachuah tampi thlarau ah kan comi cu chim ding ah cun a tam tuk lai caah phun hnih tein ka fale cung i a cangmi thil ka van chim ta lai. Ka fapa Victor Ngun Lian Sang nih a ka timi cu nu nu le pa pa a kan ti. Atu cu kum 13 a tling i kum 11 lio te an kan timi cu nu nu le pa pa nanmah bantuk in Pathian rian ka ṭuan ve lai an kan ti. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nu nu le pa pa nanmah bantuk in Pathian rian ka ṭuan ve lai le thawngṭha ka chim ve lai. Thla rak ka cam piak u an kan ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Rian vialte lakah rian ṭha bik, rian sunglawi bik kha kan fapa ngakchia te sihmanhsehlaw Bawipa ai thim. Hallelujah. Bawipa rian ai thim. Denmark ram ah hitluk in cawnnak a ṭhami ram ah hin mu Pathian rian tham cu Denmark ram tham cun a niam bikmi rian ṭuan an duh lomi rian pei a si ko cu. Zei ruangah zeidang zeidang rian an ṭuan hawl khawhnak ah tam tuk an nei cu te kha. Sina belte minung mithmuh ahcun cutluk in a niam bikmi zeihmanh a si lomi hawi nih ṭuan duh lomi sihmanhsehlaw thlarau mi cun a sunglawi tukmi a lianngan tukmi rian sunglawi bik thluachuak bikmi rian cu pei kan fapa nih hallelujah nu nu le pa pa nanmah bantukin Bawipa rian ka ṭuan ve la ti ai thim cu zeitluk in dah a sunglawi. Kan fanu Monica Dawtkip Tial nih zeitindah an kan ti ve ti si ahcun ka nu le ka pa kei tu cu Pathian rian cu nanmah bantukin ka ṭuan lai lo, kei cu business ka kai la le an kan ti. Business ka kai la, thla rak ka campiak u ti le zan chiar te zan chiar te an unau ca hin thla kan campiak peng hna. An kan timi cu kei cu business ka kai lai i nu nu le pa pa tangka tampi ka kawl lai le a ti. chawva tu in Bawipa rian ka ṭuan la. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu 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 atu hi kan innchungkhar khar ah zan chiar te kan thlacamnak a si le Bawipa zong nih thlawchuah hna selaw an i timhnak cu thlawchuah hna selaw Victor zong a rian ṭuantu dingah Bawipa nih chiti thuh hram selaw Monica zong ai tinh ning bantukin business zong ṭha te a kai i ai tinh ning a chun mang bantukin Bawipa chaw le va an Bawipa rian ah ai tel khawh ve nak hnga ding caah thla kan campi cio. Cu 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 kan thlacamnak zong a si. Bawipa nih thlaw a chuah lai ti zong ka ruah fawn. Ka chim duhmi zeidah a si? Cu ngakchia nih cu bantuk thinlung put le cu bantuk duhnak he thlacam an ca i zan chiar te thla kan cammi hna hi vawlei cungah chawva lei le dirhmun lei cun sungh cikcek in Pathian rian kan i thim tiah kan ti ko na tein a sunglawi tukmi chaw le va zong nih a cawk khawh lomi cu ruahnak thin le lung cu zei in dah a rat ti si ahcun Bawipa a rian kan i thim i a aw ning in Bawipa hnu kan zulhnak thluachuahnak kan comi kha a si ko. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun atu caan ah nu le pa, u le nau hawikom dawt vialte hna, Bawipa aw hi zeitik hmanh ah ai palh bal lo. Hallelujah! Bawipa cu bochan awk a tlakmi a si ko. Bawipa cu hngatchan awk a tlakmi a si ko. Bawipa kan zulh tik han zeitik hmanh ah kan mual an kan photer bal lo ee. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan ca hrangah a ṭha bikmi a kan timhtuah piaktu le an kan chiah piak lawng tu lawng te a si. Atu caan ah aho nih dah na fanu na fapa cu chia hna seh, rawkral hna seh tiah aho dah khua a khangtu nu le pa kan um bal? Kan um lo. Kan nih Laimi lakah kan um lo. Nu le pa nih zoh hmanh u law kan fale ca a ṭha bikmi kan duh peng. Kanmah hmanh nih tangka kan neih lo hmanh ah a herh an ti si si ahcun mi do cawi zong in sianginn nih a herh, an fimthiamnak nih a herh ti si ahcun mi do cawi zong in sianginn kan kaiter hna kha a si lo maw? Mi do cawi zong in computer zong kan cawkpiak hna a si lo maw? Mi do cawi zong in saya siamah te zong siang ṭha ṭha zong ah private siang zong ah kan chia hna a si ko lo maw? Cucaah cun nu le pa hmanh nih cu thinlung kan neih a si ahcun vancung i a ummi kan Pa, hallelujah, Bawipa nih sunparnak co ko seh. A nunnak pen a kan dawtu vancung khuami kan Pa kan Pathian chinchin nih cun na ca ka caah hin a ṭha bikmi a hngalh le a ṭha bikmi pek an kan duh le a ṭha bikmi lam ah an kan hruai duh le a ṭha bikmi an kan chiahmi piakmi a thluachuah hi tingco hna seh ti hi an kan duh zungzal ti hi zeitik hmanh ah philh hna hlah usih. A biapi bikmi tu cu Bawipa hmai kawl hna usih law Bawipa hmai kan kawl i a ka kawlmi cu nan ka hmuh lai a ti bantukin thinlung dihlak ruahnak dihlak in Bawipa kan kawl ahcun kan hmuh lai i kan hmuh lawng a za lo, Bawipa nih an kan chawnhmi ṭha tein kan ngaih i a bia an kan cawnpiak ning tein kan zulh tikah cun khuaruahhar teinak a tlingmi thluachuah kha van zungzal nunnak ram kan co lawng si hlah e, vawlei hrimhrim zongah kan tinco ko timi te kha hika hmun hin thazaang pek ka van in duh hna le tuchun i kan theihmi thawngṭha kan zate caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak seh law na nunnak kan nunnak ah Bawipa kawl duhnak, Bawipa aw ngaih duhnak, Bawipa bia a nawl a kan hruainak zulh duhnak ṭhawng chin lengmang in kan neih nakhnga ding caah Bawipa nih thlaw kan chuah piak ko seh ti kha hika hmun in chim ka duh. Thawngṭha ai hrawmmi nan zate cungah Bawipa thluachuahnak um ko seh. Jesuh Khrih min thluachuahnak an pek hna. Amen.